Langper a constituency, MSC constituency along. Ilitum dak APHLC atum mass joining program dolo. Kado kawe don inkoira troxy. BJP atum sai se dak nang join dun lo pini. Lapen anding arong pikpak lo rong asar atuman tado alang litum ta nang join dun lo. Lapen non ke alang litum kado eta pulo jok apan la periri. Ka peri nang ke aron apan si peri chot nang pusi alang litum anda pulo. Lapen ni litum dak pini athek ateng pen disiplin athek ateng pen kape doji nitum bor ilo meeting an pe derware titi ahut pen lasi disiplin ateng pen ke doji ka bor I pen si pini ke angdang pen si nitum meeting pi yuthek lo lapen ke re-election doji po alam lake ahok lo high court long case do bom lo atumi dikha sineli ako sohi chipitikang lang non bang inkoira trok asi EM ato phat MSC ato phat hang po alang litum anta court along arjap nang po alang litum mit hang le arjap jesita advocate alang litum paparjap toy nang po lapen ke laso phi chikloijon ni lo ne api ke ako hearing Dothu po hearing batai ko ano ne ke doji ne lipu dekhe seta binong ke hearing batai hini bakan ta chokji seta hala opposite party itong po antong apor ke hangin na itong putekhe seta labang ke akke sa bangit jong he seta order ke dopo order dolo pulatang te lake constitution abirudhe ke justice chief justice tupta ningji un-8 latuke anke constitution along article 243M along ke tokdo lapen Assam Panchayati Raj Act 1994 Section 1 Clause 2 along do la Panchayat aron penke election chot kali jat akam ta 6 schedule area arloke Panchayat penke nang claim un ku ke tok do la potsi lake election aprang ke dotang chuhet ke dotang lake aron re penke do a election che plang de po la pen re-election ako election do tuai pak po la to ke ahok alam le lapen ke lancho tagalila lanon Zila parishad ki biwaret Panchayat aron pen lata aron repen si bilo pot lata kapi free at Japan ilitum 6 schedule ateng pen paragraph 3 EGF pen ke claim Japan si la 6 schedule aron ateng pen cisik nang po kado vita lahelo pinialam Inna